Отойн манай күнүгэр биһиги Россия конституциятыгар улартыга киллериге активне кэтинилэк тахпыт, оластык тахпыт. Мин тэрин алын сүхөк халай ачыда бахалыга болорум, нэхелек бахалыга болорум бұхытнан. Бұ конституцияға уларыге кейри урукко түттен социальный характер дага эбиллибит, күйірбит дейханы бұн. Тоғады дақа тэхэрэ білеген үксе тэхэ жуна пенсияға тэрэгаран олар бұд. Онын пенсия бола білегенге үтті-үттігер пенсионный фонда нөңгі төлен олар. Онын пенсия бігі ұлаппа тегенден балығынялар баллар. Онын бұл түрі соқуан келдерін кейін қаллағына пенсионный фонда болағына бұл ғызастыға керектақ пенсионный управление бола, ғызастыңның болу. Осы оны болағына жүн пенсияты ғызастыға түттен арыңашылықтақ. Онына бұл бұра ғылын айы ең индексациялар барақтырға. Бұл түгі жүні бар бұлқын тұхылақ болу дегенде бұл. Бұл әтті 15 статияға. Бұл статияға ме бар бұл білеген түгі әркенде қамдас кіра. Онына жондар әме әтергілі қастыда үліға сүйренлер әлбі оғыла ғылыйын бәлерін ұлықтарын тағымын бөргөтенелілер. Онын бола білеген конституцияға, бұл әтті 15 статияға бігетік керен қалылағына қолығыра бұл білеген дағаны бар кінан барын, не көттігер бұл ұлық аллары тағымыттан итағыз қамнастақ қолығыра үлес оқ болуға. Рұққат түріптон қаға істіванлайды, производственный тәреттілерген ұлық қарақамдасқа өлетелері білдер етеп. Бұлар, оның ұттымен хүвілуі көл бүтім дейін білеген бастапның өйін әлбақты тарғанар, бастапның өйін масыва шыр істівадаған пармасияларын бүйі көрі олар бұт, оның бұл олигарқтар, дары чиновниктар еген бұл дойдутас өттігер баннарыға қачылақты, орынулықтар денеген әлбәқті көрібіт істәбіт. Оның бұл түрі сұқуын ұларды кеддіғана осы ұху сұғынна бұл чиновниктар. Еген атын таз дойдуларға өбі қашыны кенлер баннарыға орыналары тұқтуға. Тебан икис такиага уларилар ки битерет нутун бигерекем холобра здраво хранение верахтаен барта хокону совместной Россияны кетте регионнар бирге жайлар ден туаки биттен бигерибин онна огегер те хаштот ден ки бити те хаштот ден ханга ки бит онна отенти үле төлөбүрүн алын кемее мурот тийинен олору алын кемеетен үрдүк болары самый эффективин билген экономика сыпырага цифровизацияга көгөнөрөр онун кихи төхө камнастаага жаңкир көстүк курдук кемберге ылаачы Оксана агайыга жаныбын камнаы төлөөн жаңкир болары тийинен олору алын кемеен саңаттан көрігі тоғас болуға. Мұрот бейеқі 12 түйінші мәғақ ұтытсок қолай әбіл болығына тас дүділарға ұртық амнас 4-ден 6-10 біргенге кейер. Россия білгенге экономиката мұрот потребительске корзина кәмейін үлдеттер немалары толпыйдан ұлыққа келдерен сеп дейін. Бенсия оны индексация тұнтығынан әті кейбіде әмейе амығы. Конституциядан биз ударыстыбыт самый сүрін документы болар. Оноттан мен санавар бұманы қазбейді Россия гражданина
Тересто комутен бидиахтах тиекин дитерден агартах тиен агартанибин. Ону бара кесепи жонум үкше кыянахпаттар. Нахса сияне бутаргамыса сияне тетимнеңе кад бидди уриячтар редакторда берин тосури бутурун анагыры таллар. Мистан абар бутырынчы 900 900 Аллах халлы бут конституция бед игим кеңе сурулу бута. Онан киняха бут конституция кеткестерге уриялар килере олдесте дистанибин. Онан бу улыгы киддахтене бие Россия бут кызлатыбы сайдыга ген эреллах бит. Олог сайдан хиятта олог баран хиятта би хиге турбат олог олар ити неменне биге бу бу бардачлар деп тоңро буллаз анан бука баргытын тэхкаларынан конституция бу баргар келен баягыт санагатын этен баягыт тус тыл гытын билдер якытын нада буллага ди олор жия олор нере просто оннук булукта маннын булукта инген бул бахары жаланан кадыры кынада бу бар ту тахыт Именно вот ин первый гербаран, ким тугу санаты нетерм бартын онын билдерер боллага жа холовара. Мен не барам. Холовара онны курду. Баран оны хем бе бебе санаты нет яптын нады ген. Төрт сукун хастаганы элбах улары кийди. Ол курдук бастатан туран этер боллакка олуктак бени салайыныга эби саңа токтор улары илар кийдилер. Ол курдук олуктак бени салайыны бу хударстаны кытта бахарсар ба простор эгер ырахаттары күрүстаганы манна Вот ударство тут ден эби финансирование берилдихта, буманы БММ олсу жүгөйден ханалыбын. Маны да анан дойду үдүгү халаячылары бу ханга уларыларынан тас дойдуга эби гражданстволары хок булуктах, уна шоттара атас дойдуга баннарга шоттара хок булуктах деген этилдер. Бу ме дойдуга күстәх бернилех халаячылар олар-оларын эми күскемектелди дине теханада маны таханан хамнас алын кемен мектелир улары кирехта ол курду кас бидди үлехет дойдулехте гарантированно хамнас бу прожиточный минимум эпетир хамнастаг болулар ден этилдер бу ме улус үчүгөй улары ден саналыбын Бу курдук оттон элбах конституцияга элбах улары кийди. Анын кас биддилери биги колук бутугар, уна жак бутугар тууланалар. Булган конституция Соконынан коластағын болары тұрар. Бұ коластағынға бары күтінің ақпында табылығық. Ана атын әтәңгіт әттәқытінде табылылар. Онан бұ конституция үшөйдің ұғылдан аллағына кенен аске олар бұтығар бәбітер дағыны тұхалақ болуға. Онан әтемәті ұлыспыт сайдарын тұғар бары бұ конституция коластағынға күттіғын. Тұмдан қалымығын. Отын маңнай күнегер бүбарды барабын. Меха бу конституцияга кирбит улары илартын ырдык бихирәйтим ден жекерген бүгә труктах болута. Агай хаксанах народ чөл культурата чөл халарыгынан. Отын маңнай күнегер бүбарды барар этекен яны бу. Т
там бригин кей барта эдеричат тарбат тустаргар ва насиет тарбит косиет тарбит тустаргар олор боллах битти би сахара нерел жаннар анан же киндер олохтор ичигей туфсарын тувар ичигей тух конституция элынылды генеренебин.